Let's get rid of this keninkee. Ɲiŋ buuhuu life system, kewolu be ɲoo buuhuu la taariŋ ke. Musoo le feteŋ naŋ, kewo niŋ musoo le kafuta, ite feteŋ naŋ. I ko ite buka satisfy noo niŋ i meŋ sele i ɲoŋ kewo kaŋ. Ite ɲoŋ moo salteeriŋo maŋ soto, i ka soŋ kewolu ka i buuhuu, ka sperm ɲori i konoo kono wo ɲaama, boyi dulaalu bee be salteeriŋ. Nte wo le ye a saabu ɲiŋ buludii ɲooyaa faŋo, aniŋ kuu keɲooyaa faŋo, m buka ka comment faŋo about ɲiŋ la kuwo le faŋo, m buka a noo. Aduŋ Samba Dee, i ye a loŋ ne fitinoo ka diyaa. Ɲiŋ kuu siifaalu ka i kele faŋo, ate le ka a kuwo ɲaatonkayaa, a ka diyaa n ɲe baake. Muŋ ne, ali buka read waatoo doolu, muŋ ne ye a saabu why m buka comment ɲiŋ la kuwo la. Ɲiŋ hani kemetoolu faŋolu, ŋa wolu le fisiyandi ɲinnu ti. Billaahi, a maŋ ke ŋa ɲiŋ fisiyandi, ko kemetoolu be miŋ na, m buka i support a kaŋ de, m buka i jayi a kaŋ, m buka i ɲiiɲandi a kaŋ de. Bari kemetoolu, at least a keta ɲaa wo ɲaa, wolu diina kuwo i balanta wo le la. Bari ɲiŋ daŋolu boy, kewolu le ka sele i kaŋ boy, ka i buuhuu, ka spermoo yelema i konoo kono boy. Wo ɲoŋ moo, wo mu kuu salteeriŋo le ti man. Haa? Kewo boy, a ɲora a ɲoŋ kewo buudaa kono boy, niŋ a sababu wo le ka, boy. Bari n ɲanta labaŋ na daameŋ, m batu ŋa a dati wo to. Wo le keta ɲiŋ baariŋ musoolu ti, no. Atolu ka proud Gambian kayaa la, ko atolu le mu n baariŋ musoolu ti faŋ, ali la kuwo faŋo is a disgrace. Niŋ a kuntuta a maŋ tafu, ka a fo ko Gambian kayaa, haa, m bee kiliŋ, m bee baa kiliŋ, faa kiliŋ, m bee maŋ ke baa kiliŋ, faa kiliŋ ti, ali a fucking disconnect. Ali a bondi moolu bala, n niŋ ali maŋ ke kiliŋ ti. Samba Dee, a domaŋ domaŋ. Niŋ ɲiŋ góor jigeenoolu be finti kaŋ ne ndanka ndanka. Jumaalu le ka i sembentuyaa, n baariŋ musoolu? Atolu mu moo salteeriŋ baalu le ti man. Ite duŋ fo i wuluuta i baamaa buudaa le la baŋ? Ite n baariŋ musoo. Fo ite duŋ i faamaa ye i baamaa ɲokodiyaa buudaa le kono baŋ ka ite wuluu? Because minnu ka lafi ɲiŋ buuhuu life system la, minnu wuluuta buudaa kono diŋolu, wolu le ka follow, i ko i ka ɲiŋ so semboo le jaŋ ka i so. I don't give a fuck nak. N ka ali je le, ali dammaŋolu ka tara jaŋ, niŋ góor jigeenoolu fintita, atolu le ka taa ali ka i sawarindi, ali ka i, you know, i jatayandi, ka i goorgoorlu, ka i jaajafatee ɲiŋ kuwo le kaŋ. But of course, a buka baayaa. Moolu minnu baamaalu futuuta i faamaalu ye, i faamaa ka tu i baamaa landi la buudaa kono. Atolu siifaalu le ka ɲiŋ associationoo loo. Buudaa kono diŋolu le ka ɲiŋ associationoo loo. N ka ɲiŋ fo le. Kabiriŋ diinoo naata a seneyandi le. Ala ye a fo le. A ko musoolu mu ali la kunkoolu le ti. Ali senoo ke ɲaa wo ɲaa. Buudaa maŋ naa pour ka kuwo receive. Buudaa naata le pour ka kuuraŋo vomit out. Buudaa naata le pour ka kuuraŋo vomit out. But of course, niŋ Ala ko musoo niŋ kewo ɲanta ɲaa tiliŋ na ɲoo la le, kana taa musoo koomoo la. Niŋ moo taata niŋ musoo koomoo la, i diŋolu buka ke moo seneŋ ti. Atolu n baariŋ musoolu minnu ka taa ɲiŋ góor jigeenoolu support jaŋ ali ka loo i kooma. Of course, ate ntolu tereŋ na, ate n tereŋ na. Ala ye ɲiŋ fo le, a ko kewo le ko ali musoolu buudaalu bula. Kewo miŋ ka jaari musoo buudaa koomoo la, buudaa kono life niŋ ɲiŋ kuu salteeriŋolu le ka diyaa i la. A buka baayi de, kunoolu minnu mulunta, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. Kunoolu minnu mulunta, wolu le ka loo yiri bulu kiliŋ. I don't give a fuck nak, ali bi taa n kacaa la daa wo daa. Yes, ɲiŋ Gambia will fucking prevent it. M be a fucking prevent la le. Niŋ ɲiŋ homosexualolu wulita jaŋ, atolu le ka taa ali ka i sembentuyaa. Atolu baariŋ musoolu. I nene te ke je la jee miŋ ka ɲiŋolu sembentuyaa, atolu le ka taa ali ka i sembentuyaa. Kuu salteeriŋo felenti miŋ ye a loŋ ko daal, I can't stand with it. Buuhuu diŋolu la associationoo le mu, you know. Yes. I faamaa meeta i baamaa buuhuu la. N ko diinoo ye ɲiŋ ne fo. A ye a seneyandi le. Woto diina soosoo diŋolu le mu ɲinnu ti. Diina soosoo diŋ kafoo. Niŋ i ye wo je i ka a loŋ ne. Ali n baariŋ musu jamaalu be ɲiŋ TikTokolu kono jaŋ, ɲiŋ góor jigeenoolu wulita, atolu le ka taa ali ka i sembentuyaa. N ka ali je le. Bari kana a miira komiŋ ko ntolu bi naa i la family kono ŋa i kisikisi, haa, i faamaa ye muŋ ne ke i baamaa la, ntolu te wo ke la. Ala la kiitiyo ka seneyaa le. Ala la kiitiyo, hani i maŋ investigationoo ke, i hakkiloo se dooyaa ko faloo. I be Ala la kiiti teeɲaa je la le, no. Ali la ɲiŋ salte associationoo, diina soosoo associationoo, minnu balanta Ala ma associationoo, minnu ka salte kuwo samba naŋ misilimoolu la society le kono. Wo kafoolu le be looriŋ jaŋ. Feŋ buka n dimi, fo niŋ ŋa n baariŋ musoolu je ko i ka taa i sembentuyaa le. Be pare, i ka ɲiŋ homosexualolu je, ɲiŋ góor jigeenoolu, i ka i neŋolu diyandi, i ko i ka moolu le tuumi, woto i ka i faŋ ke kaalaalu ti, woto i ka i faŋolu neŋolu safundi i daalu kono jee. I buka moo soto miŋ be i faasaa la fo ɲiŋ baariŋ musoolu. Bari ali la kuu te n tereŋ na. Pour atolu diŋolu ye tiɲaa, wo te nte tereŋ na. Pour ka ali diŋolu suusundi ɲinnu kaŋ, wolu te nte tereŋ na. Pour ali diŋolu ye ke ɲinnu la fansolu ti, wolu te nte tereŋ na. Bari baalu keta fansolu ti daameŋ. Muŋ ne ye a saabu diŋolu te ke noo la fansolu ti? Bari ɲiŋ society kono n niŋ ali be beŋ na jee le. Miŋ ka n kamfandi faŋo, Gambian youthsolu be siiriŋ. Ali ka homosexualolu je, ɲiŋ góor jigeenoolu, i ka tara fata fatariŋ na societylu kono jee. Ali ɲaa ka i je, ali ka i tu jee wo ɲaama. Ali maŋ leemaaroo cika ali ye i batu. I taata daa wo daa, ali ye taa i nooma. Because m bee le denta ɲiŋ bankoo la. Ntolu le taa mu ɲiŋ bankoo ti. M bee le taa mu, i ka wo le fo, i ko m bee mu baadiŋ ne ti, m maŋ ke baadiŋ ti. Bari n denta bankoo le la. Niŋ i maŋ ke baadiŋ ti de, bari n denta bankoo le la. Ali leemaaroolu cika ali ye i batu. Niŋ i laanta. Ɲiŋ kuwo faŋo, ɲiŋ, i buka le, N lafita a labandi la daameŋ to, m batu ŋa a dati wo le faŋo to. Wo le mu m baariŋ musoolu la kuwo ti. Itolu la kuwo, bayiri itolu ye i faŋ identify le ko i mu ɲiŋ moo salteeriŋolu le ti. Minnu ka taa mutee fee jee to, wolu faamaalu ye ɲokodii, i baamaalu ɲokodii buudaalu le kono. A be fo la teŋ ne de. Ɲinnu la kuwo to, wallahi, niŋ m be saltee kuwo cika la pour ka a kupi i kaŋ. Ali n kana maslaha ka a fo ko haa bari kuwolu ɲiiɲandi. M be a ɲiiɲandi la noo ɲaadii le? Itolu ka miŋ ke a be salteeriŋ, i ko niŋ m be i kawandi la ŋa a ɲiiɲandi i ye. M be a ɲiiɲandi la noo ɲaadii le? M be a ɲiiɲandi la ɲaadii le? Be pare niŋ ɲinnu wulita anytime, itolu le ka taa jee to. I ka a fo ko, haa, ali moo bula, ali kana moo accuse, ali nene maŋ moo je. Atelu taa mu a la life ti, atelu taa mu a la life ti. Kaari ali ye a tuumi homosexuel, bari i ye a loŋ a ka maŋ le ko musoo, bari a maŋ ke homosexuel ti. Ali ɲiŋ naafikiyaa bula. Fo sunkutoo niŋ a la kambaanoo, niŋ i be ɲokodee la buŋ kono, fo i ka a fo moolu ye ko n ka taa ɲokodee le. Jeenoo mu kulloo kuwo le ti. Ntolu be ɲiŋ expect la noo ɲaadii le, homosexueloo ye naa naŋ, ka naa a faŋ yitandi itolu la ko ate mu homosexueloo le ti? N ka moolu soto minnu ye a loŋ ko i buka lafi ka i faŋ identify wo la, bari i ka lafi le ka musu daajikoo cika, i ka maa ko musoo, pour moolu ŋa a fo ko non, a ka maa le ko musoo, bari a maŋ ke homosexuel, ali moolu dahandi. N ka a je doo fanaŋ be Gambia, wo fanaŋ mu moo kuta fula wulita Gambia. Doo bi jee, maanaam fo a be Saaɲaŋ maafaŋo le, fo a be Tanjee maafaŋo le. Caapaŋ boy, oh boy, non. N ka kamfaa. Non, n ka kamfaa. N ka kamfaa. Be pare i ka tara jaŋ, i ka i faŋolu neŋolu diyandi. I ka tara moolu jamuŋ na. Niŋ i ye moo wo moo jamuŋ, i be kodoolu janjaŋ na, i be kodoolu miŋ janjaŋ na, i ka a fo ko ali kana moo accuse. Niŋ i maŋ moo muta, moo wo moo niŋ i la life le mu. Moo wo moo niŋ i la life le mu. Ɲiŋ Gambia jaŋ, i la life ti naa la jaŋ. We don't care nak. Niŋ a naata ɲiŋ la kuwo la, moo wo moo niŋ i la life. We don't give a shit about their life. We don't give a shit about it. Ali ka ɲiŋ ne ko fo bankoo ka faa dak. Diinoo ka faa jee, malibaliyaa ye bo jee, ɲaaloŋo ye bo jee, danna tamboo ye duŋ naŋ, kordaalu ye lakati, dindiŋolu be jee ka wolu encourage, ka a jiibee komiŋ ko saayiŋ ɲiŋ ne be heewuriŋ. N ka moo doolu je Gambia faŋo, hani wolu faŋo niŋ i be i la life la, niŋ i ye i mankutoo jiibee, i ka a loŋ ko ɲiŋ mu wo le ti. I ka a fo ko haa, bari niŋ i maŋ a muta a la, i maŋ ɲaŋ na ka a accuse. Ɲiŋ mu, i ye a loŋ buuhu kono diŋolu le mu ɲinnu ti. Buuhu kono diŋolu la cosaanoolu be jee le. So ɲiŋ góor jigéeniyaa, buuhu diŋolu dammaa le mu. I la fansoolu niŋ itolu be, n ko, Siisee duntuŋo, yeeree bayidiŋo kuruŋo, a bee Siisee. A bee Siisee. Moo wo moo ka ɲinnu support, of course, i faamaa ye i baamaa tii bondi a buudaa le kono. So buuhu kono diŋolu la association le, m be a fo la teŋ ne. M be a fo la teŋ ne. I ye a moyi le. M batu faŋ, ɲiŋ mu part 1 ne ti. Part 2 bi naa la le.